Tuhin HSA anthem sakna ei nei ding leiin mipuihai, ei umna hmun chu kan dawin lo ngai. Lo ei ngir ei ta, inzana in chu nei. Mipui, ei rengin a thei thei, lo ei ngir ei tiu. HSA dawin, a te ngai kha. In ngir thei naw ni. A te bang bula in ṭhung ngai kha, nuhmeihai kha. In ngir thei chun lo ngir ro, HSA anthem hi inza a ngai a, chuleiin chun inza entirnan, ei ngir ei tiu. Ngir ro, ngir ro, pa tuan det ta naw am a nih. Zai vang khaw zo, zaleng kan lo, ngan khaw hrui ang sei sin, nun kan nuom lai vang khaw zo la, kawlva lengin thla a khawm. Hmar tlang dumdui, in thim ching a zu pa lung laia ṭhawng ve. Aw hun thar le ni thar hai hin, hnam tin chi tin chunga zalenna, varna, thiemna le insangna, insurtir la, khawng ro ang kan ti, Hmar tlang dumdui par vul ro se. Tuhin PMS le CSI inpek nawk der an ta. PMS player list a lang lo na hi ti. Henry, jersey number 1. Victor, jersey number 11. Stephen, jersey number 5. Jacob, jersey number 2. Zaire, jersey number 9. Timothy, jersey number 8. Edward, Joshua, jersey number 6. Ngai tu ni, Zion ni khat chu. Aya? Boot chin ngai tu ni. An va lak maw. Aya. Chu tu mai khat ding. Helen. Hello, sir. Line pangngai chan ti. Full. Identity card ase? Class 10 roll number. Koi dikhao? Ke. An zuk ṭan char an lan draw ve ve ni. Kekawr bul a um ka ti. Um naw kekawr bul. An nel na boot long chawi lo. Ball lak dawng tlan tu dang dang. Si la pek. A siapa liai ka intik ka man to nen hel ding ka yuk hre ching ta naw. Lak na chu kun naw ni mo so. Keeper pan a zakul an tling. Mo nor dang chong hak che. Mo thang nor. Inu wala zalla. Inu wala zalla hak che kha. I kham thei lai tak an khan ma zal pek ro. An lal lai tak an saw mung nawn. Rule against team an ball an bawt lai sin a zan ha zat ding dan ka aw. Khan. Ai, mana. Jersey 9 PMS, a senhai CES. Victor ko la, man kan ta reng reng la, thang ta naw, Victor e khu ti ko man ti ma. Kan hung hnaw ṭha ka ti reng. Oh, PMS a yellow a in hi. Zul. Ngwen ba zul. Yellow a hi PMS, red a hi RPG. Corner an hmu nih. CES in corner an hmu nih. An va lawm lawm de. A umna ding a fuk naw ni ma sa. Oi, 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 la sung. Ka hung nawk char ni hin lo hem pei ro. Ball fe na ting. Ball fe na ting ting hem ding. Dam te te hin thaw la o. Hin chal la mo, fly. Thiem hmel ko bel. Fe khum me dan ngai ding. Oh, comment ro. A sung het rawh. In lei lu kha. Darli minute 12. Chang pha lo a. All-rounder. Lamukim. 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 Golden no. Hello, friend. 418. Victor, kai ro. I ve goal khat in pawt a, i nal chu. Goal. Andrew! 23. 23. Pass ni. La um ding ta la, ei fe nawk ding te ni. Position ei va rem ding chau. PMS 1, CES 2 ni tuta khel ding. First half an zo char a. Tuhin la dawn ding ni tuhin. An inhmaw ta lo a maw, ei ruol hai. Bronson video. Mi lo like pek a. Inkhal tir ro ha. Samuel ka hin hmet a ke ra. Hmet ra. Ani ai sa hmet khom ngai naw. Samuel nang inhel naw bak a. Ko inhel naw. Hel naw ni. Hel naw che ni. Thim naw a. Thim naw ta lo a. Union le kan nel ding. Union le kan nel ding. Live tu pa hi Bronson assistant pa ni. Ka hming chu Samuel a nih. Hi mi sa chu zoom ta la. Ai, en tun tam khawp el a, vawisun a mi. Accident tu ma dang dei ni ma. Dai dei. Ei hrat ta naw ni Seraf. Goal khat ei bat zing a nih. 2-1 ei ni tuin. Ei chel masak bek lem mai. Suk ni na maw. Teacher ei suk lem ni ka. Ei, chingi. Khela en an hoi nasa ni, vawizan tieng chu garam a nih. Garam masala. Zan a khela bak maw ni. Kan set la. Tui hung chawi a sin lang ding la, so ken san. Tui hung chawi ta la, tui. Na mek na, na mek sira sira na. Victor kha tin san full on na maw. Ka dolo ta la, line hung ta la. Corner. Em, em, em. Hi tieng control me ta na. As. Khan biang sak mi dang man tam. A ball umna char char a. Ball, net chal ran ra, a ball umna na hieng ding. Bai, kei mipui ken ruon taluo ding ni. Muta, oi. Kan nu photo mi siam photo ngai. Hem tau, ball mana. Kori, tur ding o. Boral chal la. Boral chal la, ni zoom je ka lo na. Oi, ha. A mi an za de si. Camera ni nge naw cheu ni. Keini lang chu hnik zawng pui ding a ko. Kan chau chun ka zang ka tan ding. Ka sure a ni kan hra sa ni. Goal ta ha kuan. A goal ta ha. Min zap ro ni na mo. Ni ne man ke ni mi he no ti ni. Khawvel an thim tak tak. Zamo ruzin pek ni ka camera hiam man he. Ana do chu am chu. Audience, audience, audience. Camera hai tho tan line om no do. Lo fang ke. Ka thil buop danger le maw e. La pek ko. Ta. Ni hiam ka ti kai. Zong a, lai kan hi. Lai mi tu na ni. Oi, oi, oi. Mi poimaw tak ni naw tin tol ro. Viewers, jam ni. Dua di hmun mani. Na, an video mani. A hung chun ti. School a tong kai la kan. Nga mani gate a kan. Gate tu. Lak ti mani ko. Sut re. Negro. APC hai chu in phur ma ma ni. Shoot! Audience hai koi le le mei te an muk le mei. Ko lo in post ro. Oh, na le. Keeper up. Kita bawra kai mo. Kan Zema pale. Zema pale. Rinpia. Ano ni? Ka lak ding ni ken. Ken ka lak ding ni. An chau ding ka lang ka tan ding. Kan kha lem ran ni goal khat keini chu bai. Position a kan hrat, position a. Mi pathum char ngen ta lai video. Ding ro, em ding ka. RPC model pa ni lut saw. Tlangval ru no. Ha? Tlangval. In zak ra de o, in lo. Nang ka sia an don na nung wa pa. Kan in ngai no kam. Class ai ni no. An lo off den te live zawng sen. 3-1 a nih. Inkhel ngirhmun.